tơ čar hlơi lĕ. Yua kơ anai ƀu kơ̆m. Alum bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla kơmơi yơh lĕ tơlơi ruă ruê tui ayŏng adơi kơmơi. Ră anai tui ih ƀuh, kơ anai, kâo kiăng tơña ih biă, ră anai ƀôn sang ta iâu mơthưr rai, ƀing kơ dŏ ngă bruă kơnuă Yuan hiư̆m pă. Tơlơi pơmĭn tơ ñu ră anai lŏn ala ta abih kiaŏ pơtâo ta djel, laih dơ̆ng ană dăm ană dra ta abih ngă hlŭn arăng hiư̆m pă lĕ, pô hơnai dŏ ngă bruă asâo Yuan kơtang tơ mơ̆ ñu tha lĕ ñu, hiư̆m pă lĕ, ih tui ih ƀuh tơlơi anai lĕ, tơlơi anŭn ñu lĕ. Snăn kơ kâo mơ̆ mă sa tin mơ̆ng Plei Kueng. Plei Kueng? Ñu Ksor Alil. Plei Kueng, xã Hbông, huyện Chư Sê, Pleiku, Gia Lai. Ksor Alil anai, ñu ƀuăn čang ngă sat kơ ƀing đaŏ. Ñu arăng ruih truh lĕ mơ̆n. Anŭn kâo pơmĭn anŭn mơ̆ dŏ lĕ kơ ñu ôh. Mơsĕ si Y Luân, Y Tuân Mlô anai mơ̆n. Nao tơ quốc tế hưn dah tơlơi đaŏ ih ngê. Biă dah anŭn mơsĕ si arăng yŭng, mơsĕ yua ñu, mơsĕ Yuan pia anŭn yua ñu anŭn, con rối đôč. Ƀu ñin đôč. Snăn mơ̆ Alil anai. Mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih lăng wĕ. Ya tơlơi ñu ba lợi kơ ƀôn sang, ñu ba mơ̆, ñu pia Yuan pia xây dựng mơ̆. Cơ sở hạ tầng. Cầu cống, Yuan pia nhà trường, bệnh viện, sang hră, ană ar, anai anai dih mơ̆ mơ̆, mơ̆ mơ̆. Kơnơ̆ng ngă sat tơjuă ngă sat anăk Đêga drei đôč. Mơsĕ si arăng pia anŭn phŭn dô tơlơi đaŏ anŭn. Ñu ngă ghê kơnuk kơna Cộng sản čang, arăng kơnuk kơna čang čăm ƀôn sang anŭn arăng yua ngăn ñu, yua ñu čăm. Anŭn či kơ. Kơ kơ ta lĕ kơ dih, mơ̆ pô anai tơlơi dih anŭn. Arăng đô thơ ñu yơh. Ñu thâo, đe ih ngă dăng đe, Jrai ngă dăng Jrai ih. Tơlơi anŭn jing anăk đe đôč. Snăn mơ̆ dưm rup ñu tơ glông anai brơi ih lăng. Tơ rup ƀơi tlôn anŭn. Ƀơi tlôn anŭn. Pơ anai anŭn, kiăng tơña ih biă anŭn ñu anŭn thŭn ñu tha dŭm pluh thŭn lĕ ñu ră anai. Pô dŭng ta ñu tha lĕ anai anŭn. Dŭm hmâo mơ̆ năm tơjuh pluh thŭn ñu. Ñu hmâo yơh. Hmâo lĕ. Tha yơh. Tơdah ta ƀuh thŭn tha ta dŭng ta ñu anai ñu tha biă mă yơh. Anai kâo brơi lăng, ayŏng adơi lăng. Rup anai. Anai rup ñu anai. Ba ñu kơ ană anai anŭn, anai rup ñu anai. Yua anŭn ta lĕ ƀuh rup ñu tha lĕ anai, ană ñu ngă ană ñu hmâo mơ̆ hơdip ană ñu 100 thŭn, 30 thŭn, 20 thŭn ƀu hmâo dah. Dah kiăng tơ thŭn, tha dah ƀu hmâo dah, ană ñu 30 thŭn, 40 thŭn dơ̆ng. Ñu mĭn hĭ ñu lĕ anŭn mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih anŭn ñu pia anŭn, ba kơ tương lai ană čô ñu. Anŭn ñu lĕ. Yua ôh hrơi tơ anăk Đêga drei mơ̆ lŏn ala anŭn. Đơ phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản ñu pia anŭn, kông ung čao ča anŭn. Arăng tơ brơi lui čih yơh. Drei tui tlôn mơsĕ si asâo anŭn. Tơdah mơ̆, mơnơ̆ng ñu pia anŭn êmông, mơ̆ prao guăt ƀơi anăp, arăng brơi asâo nao lâo. Tơ anŏ sem djăm sem anŏ jăk. Ta kơ tlôn, ta kơ anăp. Ƀôn sang ta anai. Ƀơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu dŏ sĕ sĕ mơ̆ dŏ anai nă. Sĕ sem djăm sem djăm jăk. Tơ arăng mă lĕ mơ̆ arăng dŏ. Ta djơ̆ ôh ta. Nao ngă hma. Arăng čur mdjê amĭ, ta mdjê mơ̆, msir mdjê ama, ta mdjê mơ̆. Anŭn yơh. Arăng tlet nao ñu mă tơlơi mĭn ñu anŭn, ñu pia tư tưởng ñu pia ñu bảo thủ anŭn, tư tưởng độc tài anŭn, ngă čă, ngă sat yơh. Pil mơ̆, arăng brơi ñu kơnơ̆ng ñu pia anŭn, mơsĕ si kơ ƀuh mơdih anŭn, ơi kơ công an mơ̆n anŭn ñu. Arăng brơi ñu suă ñu tam ngă mă sang ñu anŭn hơ̆k yơh. Yuan ƀơ̆ng anŏ mih, jih ia mih lĕ anŭn ia, dŏ ia phĭ ia kơban ta ƀơ̆ng. Snăn mơ̆ lơi ôh lah, Đêga drei. Anăm brơi ƀôn sang lăng yơh rup anai, tơ mơi rup kơ tlôn anai brơi ih lăng. Snăn brơi ih ƀuh čih čang tơlơi kơnuk kơna, mă yua anăk Đêga drei ngă sat kơdăng Đêga drei, ih mơit hrơi kơ mơi yơh. Mơi srăng dưm rup ñu, hlăm kơ video anai. Laih anŭn mơi srăng dưm anăn ñu, pô ñu, kơ dŭm hră kơnơ̆ng anăk Đêga. Yua laih. Yua anai ƀuh laih, ayŏng adơi ƀôn sang, mơi mơtă anai ruă ruê tui ayŏng adơi kơ mơi lĕ, mơi ƀu djơ̆ kiăng hil, ƀôdah kiăng ƀuah ƀăt kơ pô hlơi ôh. Brơi Yuan pia anai kâo, yua quay về là bờ ñu yơh. Yua dah abih bang ană čơrơbê ta hơdip ră anai lĕ kơ arăng plư. Pô dih tŏ, pô dih tŏ khă ră anai ta rơgơi, ta prŏng, ta rơmơ̆ng, ta pơdrŏng sah ta mơ̆, samơ̆ tơlơi rŏn lŏn rơngai tơlơi mơak hiư̆m pă. Anŏ rơgơi, anŏ pơdrŏng, anŏ kơtang, ta anŏ ai ñu. Ta tŭ juă ană ƀôn sang, pơdjai ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ñu lui mơ̆ ta. Lui ôh. Anŭn tơlơi ƀu lui anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh ngă ayŏng adơi ah, ană mơ̆n plơi pla. Ană biă tơ ih pô yơh, ană čô tơ ih pô yơh. Ih ƀuh, hlơi hmâo ñu yap, ñu yua mơnuih, ñu yua bán nước hại dân anai. Ƀing ñu ană čô ñu anŭn lĕ ană čô ñu anŭn ta biă hil ơi yă ñu. Nao pă xã, xã lĕ ơi yă arăng brơi lăng lĕ lĕ yơh. Lý lịch, đang điều tra lý lịch. Msĕ si anai ñu pia anai lý lịch ñu mơ̆ anai mơ̆ tôm tham gia anăk Đêga ôh. Ñu pia anai trong sạch kơnuk kơna cộng sản plư ñu. Anŭn yơh. Leh truh hrơi adih anăk Đêga adih mơ̆ lŏn čar ñu thuộc về lý lịch sat. Lăng lý lịch mơ̆. Lý lịch sat yơh. Anai trŭm hră Ơi Adai ñu čih lăm 10 mơta klei pơhiăp. Diih mơ̆ yăm kăn anŭn tơnap kâo. Có nghĩa là diih anăk Đê. Diih anŭn ñu pia anŭn anăk Đêga. Diih anŭn, či vùng năm tỉnh Tây Nguyên. Ƀiă tơ mă kơkuh pơpŭ kơ yăm kăn lŏ. Kơkuh pơpŭ kơ ñu pia kơ rup krah lŏ, kơkuh pơpŭ kơ kơnuk kơna cộng sản dih. Mă kơnuk kơna cộng sản dih ngă yang pô lĕ. Ngă yang pô, ngă khua pô, ngă lŏn čar pô, ƀuh mơ̆. Anai Ơi Adai ñu ăl, ƀu trŭm hră Ơi Adai. Yơh lah. Yua anŭn ayŏng adơi, ih ƀuh laih tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yơh dlê anŭn lĕ, tơlơi tôm klôm, tơlơi kơ anai anŭn ñu pơhmutu kiăng tơlơi anŭn, 10 mơta tơlơi juăt. Ta anŭn hmâo lĕ Ơi Adai tŭ ta 10 mơta tơlơi juăt lĕ yua hơget lĕ. Ƀu kơkuh ôh, ƀu ngă tui ôh, anai ngă tui hiư̆m bruă mơkŏn. Bruă lŏn čar kơ anai ta anai kar kaĭ mơ̆n. Hơdră lŏn čar mơ̆ng ta ñu Đêga ta hmâo lĕ ană ƀôn sang ta pô, tơlơi hiăp ta pô, kơnung djuai ta pô, lŏn ala ta pô. Ƀu tui ôh, ƀu tui anai kơ Yuan mơ̆ng Hà Nội dih. Pơ Yuan Hà Nội thâo čem ta dih. Yuan Hà Nội lĕ kơnơ̆ng ñu hơdip hăng ta ñu lợi dụng ta. Plư đôč. Plư đôč. Čang dập tắt ta mơ̆n tiếng nói ta. Anŭn kơ mơi tơ wai lu biă. Ih hmâo tŭ ih hyu lĕ djăp tring djăp anih. Wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t pơ Thái kar kaĭ mơ̆n. Hơčô đôč Yuan mŭt tơm ană Jrai Jrai 10 čô. Lăm 10 čô Jrai anŭn lĕ tui hơčô Yuan anŭn hiăp lĕ Yuan pih yơh. Yua anŭn, lăm trŭm hră Ơi Adai ñu pia anŭn tlĕ piu, Yuan pia ngoại tình. Msĕ si trŭm hră Ơi Adai ñu lĕ diih mơ̆ yăm kăn anŭn tơnap kâo. Msĕ si kâo, msĕ si ih. Hlăm boh kŏ tơlơi mĭn ih. Hlăm mô̆ ih yơh. Ƀiădah hlăm boh kŏ tơlơi mĭn ih mơ̆ mô̆ ôh mô̆ ih. Ƀiădah pơmĭn hơmniê mơkăn. Ñu pia tlĕ piu. Snăn mơ̆, Yuan pia tư tưởng. Tư tưởng ta anŭn, đạo đức ta anŭn. Anăk Đêga ta, xây dựng anăk Đêga ta. Ru anăk Đêga ta, čang mă wĭt lŏn ala ga djơ̆ ôh, tư tưởng anŭn tư tưởng cộng sản dih. Ƀu čang anăk Đêga. Arăng pia phung tlĕ piu, trŭm hră Ơi Adai ñu pia tlĕ piu, ñu djơ̆ tlĕ piu hlâo ôh. Ñu mơ̆ dua nghĩa, nghĩa bóng, nghĩa đen. Tơlơi tlĕ piu hlâo mơtam hlâo mơ̆. Tơlơi tlĕ piu anŭn ñu pia câu kết, câu kết hăng bên ngoài. Lĕ hại, či ngă hại đất nước pô lŏ. Snăn, ih trŭm hră Ơi Adai ñu čơlĕ snăn, ƀiădah ñu ƀu lĕ ôh, tơlơi ta pơmĭn mă. Lu mă. Snăn anai, Ơi Adai hil snăk, phung ñu pia tlĕ piu. Ñu mơ̆ lĕ yang, mơ̆ lĕ Ơi Adai. Ƀiădah mơ̆ yăm kăn lŏ. Snăn anai, Ơi Adai mơ̆ mơ̆ hăp ak ôh, phung anŭn. Snăn mơ̆ tơdah kơnuk kơna cộng sản samơ̆. Ih ñu lĕ lĕ, drei dŏ 54 djuai ana hlăm ala čar Việt Nam. Tơdah tơlơi mĭn drei mơ̆ hĕ, ru hĕ pơm kăn ñu pia ñu lưu vong ñu pia ñu lĕ. Čang ngă, čang kah pha, čang tar čan ñu hil snăk. Snăn mơ̆, ñu ta pơmĭn anŭn ta lĕ vùng Tây Nguyên ta. Lŏn dap ngư Tây Nguyên ta, lĕ mă tỉnh Tây Nguyên ta. Đang lĕ ra anŭn ta dŏ hlŭn ñu đôč anai. Ñu čang pia hlŭn đôč. Kơ yua ta ih nuk anai leh. Yuan pia thời buổi ñu pia anŭn thời kỳ 21 leh ñu mơ̆ lĕ ta hlŭn anŭn ñu lĕ ta con dân. Ñu lĕ con dân hĕ. Ƀiădah con dân anai ih ƀuh mơ̆ ñu đối xử công bằng mơ̆ công bằng ôh. Thậm chí Yuan ñu mơ̆ đối xử công bằng ôh. Anai hĭn msĕ si anŭn vay vốn, drei mơ̆ dưi vay ôh từ 5 triệu, 10 triệu đôč. Tơdah anŭn vay từ 50 triệu đến 100 triệu ñu nao lăng. Hră mơar sổ đỏ ih dih. Ñu pia anŭn, ñu thế chấp. Ih ƀuh mơ̆. Tơ anŏ ñu čang ih. Hơdră sa, anŭn pia anŭn, sa jơ̆ng mơ̆ ia, sa pha pơ čơ̆, sa tông čing tông sar. Ñu čang anak ñu dih. Drei msĕ si Aga. Anak Aga hăng anak dŏ Sara đôč. Ismael anŭn anak Aga. Pơ Isak anŭn anak Abraham. Ñu mơ̆ anak Abraham anak Sara. Sara hăng anŭn. Aga anŭn. Aga. Drei anai msĕ si, drei anai msĕ si hlŭn đôč. Ñu mơ̆ jăp. Ñu čăk ñu brei kơ ta. Snăn ayŏng adơi ta anŭn, ih mă bruă kơnuă anŭn kâo thâo, tơlơi ih mă bruă kơnuă, kơ yua dah tơlơi ih hrăm hră mơar. Ih, Yuan pia anŭn, ih tốn kém leh prăk ih lăm ƀan, ƀiădah ih mă bruă, ih răng, ih mă msĕ si Acil anai. Alil anai. Alil. Ksor, Ksor Alil lah. Ksor Alil anai. Arăm ruih truh lơmăn čang ih, čang čăm ping theng kơnuă anak Đêga drei. Ƀơi plei Kueng anŭn. Năng lĕ kơ ta yơh mơ̆. Anai kơ ta lĕ kơ tih, kơ čô đeh ta anŭn ngă khua mơ̆ hă? Chưa chắc. Chưa chắc đâu. Drei kơnơ̆ng dŏ tơgŭ arăng đôč, chưa chắc arăng dŏ tơgŭ drei. Mă, yua anăk Đê drei chủ tịch mơ̆, kơ ƀuh ƀôn mơi lah. Ƀôn mơi anŭn, ƀôn Khit kâo hŏ, kâo lĕ brơi thâo, Sông Hinh, Phú Yên. Pơ Ama Lui anŭn, ih dlăng anŭn ñu, mơ̆ng ih kơi ƀôn Đung dih, xã Ninh Tây dih, ñu dŏ mơnê ƀôn mơi. Ñu ngă anŭn thôn trưởng. Pơ ih Phước anŭn mơ̆ng Yuan, mơ̆ng Yuan pia mơ̆ng cánh đồng dih. Đĭ nao mơ̆ng anŭn dŏ mơnê đê mơ̆. Ñu ngă phó. Anŭn hrơi anŭn Yuan nao sĭ kơbao. Anŭn ih Long. Long Tâu Yuan pia mơ̆n anŭn sĭ kơbao yơh. Anŭn sĭ kơ ba anŭn lĕ kơ Yuan, Yuan ƀu hmư̆, ƀu ƀuh, Yuan ƀu sĭ ñe, Yuan ƀu tah mơ̆. Tui phước anai tăm, yă, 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 pŭ ba ƀiă, pŭ ba hăt kơ Yuan. Yua mơ̆. Drơi anai công cụ, công cụ čăm drơi đôč, čang lĕ pơm kăn mơ̆ hmư̆ ôh. Anŭn ayŏng adơi drơi anŭn, hrơi adơi anai ta ngă tơlơi lĕ quyền lợi anăk čô drơi djơ̆ ôh, drơi ngă anai anai anai, hại mơ̆n adơi drơi hrơi adơi. Yua lah. Anai snăn, kâo laĭ snăn. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klôm ta ngă bruă ta hơdip la kơt ta kiăng lĕ. Ta kiăng lĕ, abih bang bruă brơi ta thâo lăng ană ƀôn sang. Ta ngă bruă ƀu djơ̆ ta mrô sa lĕ ta đại diện brơi ană ƀiă ta pô, ta khua kơ ta pô hlâo. Ră anai, ta khua kơ ană bơnai ta anai. Khua ană ƀiă ta anai. Anŭn kah ta tui. Ƀu djơ̆ ta hơdip brơi lĕ kiăng hơdip brơi kơ arăng, ƀu djơ̆ hơdip brơi kơ Yuan. Hơdip ñu pă. Tơ ta djai brŭ anai Yuan ta khăp mơ̆ kơ ta mơ̆. Čơ čăk. Hmâo khăp ôh. Wa kâo kơ anai. Wa kâo anai, wa mŏ kâo anai. Ană Jrai bơnai kâo anŭn, anăn ñu Tlê, Ama Săng. Ñu mă bruă ñu pia anŭn hlăk dăm lŏn ngă, ñu pia anŭn, anai arăng nhập đảng ñu, đảng viên. Phŭn hlăk lă ai anŭn kơnuk kơna nao biă, nao biă mơ̆ khăn rŏh anŭn jơh kơ ñu, sĕ huă čang ƀơ̆ng. Truh ñu, anai lĕ ñu, jơh ai lĕ anŭn, mơ̆ pô čô tai kơ đêm anai, lăm čĭ djai kĭn mơ̆ brơi pông mơ̆. Anŭn, wa kâo anŭn pô. Anai Yuan lĕ một câu Yuan lĕ rất là hay, anŭn kâo blŭ kơ Yuan. Yuan lĕ không có nơi nào bằng quê hương mình. Nik bằng quê hương anai. Mơ̆ anŏ, sang anŏ ta. Lŏn ta, Tây Nguyên ta yơh, samơ̆ hluh. Yơh, Hà Nội ñu, Hà Nội ñu, miền Bắc ñu, miền Bắc. Anŭn ta lĕ anŭn, Yuan hăng ta, Yuan họ Nguyễn, ta họ Siu, ta họ Kpă. Kơt djơ̆ ñu anh em kơt. Ta hlŭn. Ñu hơr blah anăk Đêga drơi thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4. Ñu tuyên bố, ñu blah dưi laih, ñu mă laih drơi hlŭn drơi, drơi jing hlŭn ñu. Lŏn kơnah čuah ga ñu. Ƀu mă. Anai hĭn ñu tăm, anai hĭn ñu, ñu mă luật tăm ñu pian cưỡng chế lŏn ala mơ̆ng tơ anai dih, Yuan lĕ rất là ngộ thật, ngộ thật. Ih lăng mă nước ngoài ñu ƀu mơ̆, ñu ƀu mơ̆ tuah pơk sang ôh. Ƀu mơ̆ tịch thu đất đai cưỡng chế, kơnơ̆ng kơ đảng cộng sản đôč, Việt Nam đôč. Anai lăng bĕ. Hrơi adơi ih tlao. Rơmông anai truh ih pơdŭn khua kơ dih anŭn, ñu čŏk lah sang ih ñu mă lah mă ih lah. Tơl ñu ôr anŭn dih. Ôr anŭn. Ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai lu hă anai đưm đă ră hlâo dih anŭn, kâo hiăp lu ană Việt Nam. Ayŏng adơi plơi pla ta kơ mơ̆ ƀu kơ tơpơngư. Đưm đă ră hlâo, mơi ƀu kiăng dŏ mơi kơnang kơ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai mơi kơnang Ơi Adai, pơtlaih kơ mơi anai ñu lĕ. Truh ră anai hiư̆m pă pơčơk iâu yơh. Đa tơña hiư̆m pă anai dŏ pơgih tui mơ̆, tui mơ̆ kâo nao hă. Đa lĕ mơi anai djai yơh, lŏn ala tơhmâo ta. Pơ tăm brơi tăm tih nơ̆ng arăng kiăng ngă sat iâu lĕ Ơi Adai ñu lĕ. Ơi Adai wai ñu. Mơ̆ sa Ơi Adai ñu lĕ sa anai kâo hmư̆ tơlơi kơ dua thŭn pô, 2001, tơlơi ur triu anai. Ih čang blah ngă, ih čang đôh rah đah klang lah hă. Điện drơi mơ̆ laih, đai drơi mơ̆ laih, lan klông drơi mơ̆ laih, hmam tê drơi mơ̆ laih, truh anai si ngă. Điện anŭn, ñu si sung hĭn mơ̆ anŭn, ñu đập thủy điện anŭn. Tŭm tuh hecta, tŭm ƀâo hecta ngăp ia, ñu đền bù mơ̆ mơ̆. Anai mơ̆ mă ană kơ čô drơi mơ̆ hmâo lŏ anai. Ih lŏ anŭn, Ơi Adai hrih lŏn, hrih mơnuih. Anai anŭn mơnuih tŭ hrih nao, tŭ keng nao, lŏn mơ̆ mơ̆ hrih ôh. Thậm chí anai kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn. Kế hoạch ñu, ñu vạch kế hoạch tăm, ñu sẽ ñu mơ̆ lan ñu pia đường Hồ Chí Minh anŭn. Đoạn tránh phía đông, ñu giáp thành phố Buôn Ma Thuột laih hluh kơ quốc lộ 14. Hlăm anŭn ñu đầu tư 1.500 tỷ, đĭ kơ truh kơ 1.800 tỷ. Mơ̆, ih lan hrơi adơi ñu đóng thuế, kơnuk kơna ƀơ̆ng, ƀôn sang ƀơ̆ng mơ̆. Ƀuh mơ̆, ih ƀuh mơ̆, anŭn tơlơi anai, anai čang truh anai, anai čŏk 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 wăk ur yơh anai. Thế mơ̆ ur, Yuan wai măt kơ mơi lŏ lăm čung jăn, nhục con gà. Anŭn, anŭn lah. Tah ta ruai, anai ruai, ta rơngot mơ̆n wai, kơ anai, ană ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ, ană ƀôn ta pap mơ̆n ta ñu jing. Samơ̆ ta mơi mơ̆ dŏ anih anai, lă mơi ƀu dưi ngă samơ̆ ta tơkŭt ôh ayŏng adơi. Tơlơi pơtlaih tơ ih, tơ ih pô. Tah ih păn, ih huă ih pô, tơlơi ih pô mơ̆, mơi kơm sĕ mơ̆ ră anai mơ̆ng kơnơ̆ng mơi dŏ ataih anai lĕ mơi kiăng tơ ih sem lăng. Tơlơi pơhing brâo grăp hrơi mông Jrai New Free anai brơi tơ ih thâo găn, thâo ƀuh laih kơ bruă gơ̆t mơ̆ng anai pơtlôn. Ƀu djơ̆ ôh, brơi mă tơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Brơi tơ ih thâo plih pran jua hlơi ngă bruă Yuan, hlơi ngă asâo Yuan, brơi tơ ih pơdơi. Laih dơ̆ng thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta dŏ kơ lĕ kơnăp tap. Thâo djru kơ amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ dŏ sơkơ̆ mơnă. Laih thâo gum gôp dơ̆ng tơ ih. Pơkơdơ̆ng wai lăng pô hlơi, Yuan tơjuă ih nao hơpô plơi. Ƀôdah hơpô čô arăng kiăng mă brơi kơ hăm nao 10 čô 20 čô. Nao pơ xã nao pơ huyện tỉnh yơh. Kiăng arăng brơi kơ lĕ mơnuih anŭn. Anăm brơi ñu mă ƀơi tơngan ôh. Mơ̆ ñu mă ƀơi tơngan ta lĕ ñu pia pơ Hà Nội yơh dih. Tăp năng ñu ngă jrao, tăp năng čăm piêng djai yơh. Anŭn ră anai lă mơi dŏ anih ataih mơ̆ng ta kơ̆t ôh mơi čuh lŏm tơ ih. Kơnơ̆ng mơi hmâo tơlơi pơhing brâo. Grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ mơ̆ng anih ataih ƀôn pui Thái Lan anai. Ba hyu, tar ƀar anih ta ƀơi plơi brơi ană ƀôn sang ta kơ hrăm tui, ngă tui wơ̆t kơ mơi pô kơ mơi. Tơlơi krŭ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ngă anai lĕ, kiăng mơi tlaih lĕ gih tlaih mơ̆ ôh. Tơlơi mă bruă anai lĕ tơpul ta đaŏ, lĕ tơpul ta huă asơi. Đaŏ lĕ pô hlơi ngă tui pô anŭn ñu tlaih. Tơlơi huă asơi lĕ pô ƀañ huă pô anŭn ñu tlaih. Anăm pơmĭn ôh, ƀing ama Lư, dua ñu ama Sơn, ƀing ih Thanh, ƀing ama Chu, ñu huă sa ñu. Tam ăt dah hmâo ôh. Ƀing ih huă, ƀing ih thâo hloh, mơi huă, mơi trơi. Hmâo pô bình luận hlăm Facebook, mơdah anŭn bình luận hlăm YouTube kâo dŏ krông hĭ ƀôn kâo. Ñu laĭ anŭn ih pơdjai ƀôn sang ñu laĭ. Anŭn mơi hmâo pơdjai ƀôn sang ôh. Yơh lĕ. Mơi ñu pia, mơi anai mơi pia anŭn, Yuan pia anŭn tố giác. Phung kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn. Ñu mă lŏn ala ih, ñu mă mlam dêh ih, mơi anai kơtlaih laih. Mơi pơhiăp đĭ anai nă. Mơi brơi ih thâo ƀuh kơnuk kơna ñu lợi dụng, ih ƀuh ñu laĭ anŭn nhà nước của nhân dân. Công an nhân dân, giao thông nhân dân. Ih ƀuh, ƀôn em tă hrơi 21 mlan 4 dih, dih anŭn. Tơ mơ̆ ñu mgang ƀôn sang nhân dân, ñu mgang phung mơ̆ prăk, mơ̆ chức mơ̆ quyền dih. Ih lăng mĕ phung 54 čô ñu pia chuyến bay giải cứu, ñu pia nhân đạo, ƀiă dah lăm anŭn dŭm anai. Sĕ si ih kơi, Phạm Trung Kiên. Ñu hối lộ dŭm 40 tỷ, trên 40 tỷ, lăm anŭn 253 lần ñu hối lộ. Ñu, chính ñu mă bruă kơ ñu pia thuộc về y tế. Laih anŭn ƀuh msĕ si chủ tịch, nguyên bộ chủ tịch Hà Nội anŭn ñu pia anŭn Chu Ngọc Anh. Laih anŭn chủ tịch Hà Nội anŭn. Laih anŭn ñu pia bộ y tế msĕ si anŭn Nguyễn Thanh Long hối lộ nâng giá kit Covid anŭn. Ih lăng bĕ ñu lợi dụng đôč, ñu plư đôč. Ta mă bruă msĕ si lơbơ̆k ta đôč, lơbơ̆k, msĕ si ta lơbơ̆k đôč ta. Jah keo prong, djŏ ta, djŏ mtâo pah kơ ta. Cuối cùng hma hma ñu. Ta anai jing, ta lĕ công cụ đôč, lợi dụng ƀu nhìn đôč jing, tui lĕ kiăng yua jing. Ƀu nhìn công cụ, ñu pia công cụ msĕ si dêh kông nong dêh nao kai anai dêh dăk dăk. Jrai dăk dăk. Nao kai lŏ kai hma anŭn brơi brơi kơ čem gơ̆. Thậm chí mơnơi hĕ, Yuan pia anai bảo trì hĕ, sre ŏk kơ kiểm tra mơ̆. Dơ̆ hơi dah kơ, sat yơh. Anŭn snăn lah ñu lợi dụng ta. Yua anŭn ih ƀuh lĕ ayŏng adơi ah, kơmơi tlaih čun, plơi pla ah, kơmơi ruă ruê kiăng ta ƀôn sang hloh, hluh, lu hloh, ƀuh tui mơ̆ng bruă mơnit năp. Anai hlâo čih mông laih tơ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ƀôn sang khăp iâu. Hŏk mơak ih kơnơ̆ng.